hyfryd gweld mor gymaint o bobl yma. Mae'n ffantastig gweld bobl yn dod at ei gilydd, enwedig pobl yr oedran hyn. Mae'n mor bwysig i wneud pethau fel hyn yn y gymuned. Ni'n ddiolchgar iawn a gwerthfawrogi'r gwaith mae'r menter yn neud. Mae'r gymuned Gloucester ni'n Llangadog, so ni'n gwerthfawrogi hwn yn fawr iawn. Hey, I'm making me a good me dust.